Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou demar avek bann tit ki pe dominn laktialite. Plizier devlopman dan Agalega, me osi dan Moris pandan 10 dernie lane, swit a enn bon relasion ant Moris ek Lind. Premie minis indien Narendra Modi finn felisit sef gouvernman Pravind Kumar Jugnauth pou so vizion ek osi dir ki kolaborasion ant nou de pei pou kontigne. Dan Agalega, Premie Minis finn rankont bann abitan ek vizit bann infrastriktir, enn nouvo vizion pou Agalega avek inaugirasion plizier proze. Apre, dan sa edision la, nou finn osi konsakre enn vole a Mahashivratri. Zordi, nou pou koz lor linportans delo Ganj. Apre, dan Kaye Internasional, omwin 44 dimoun finn perdi lavi dan enn insandi batiman komersial dan Bangladesh. A enn semenn Mahashivratri, nou koz lor enn eleman ki bien inportan pandan sa fet la, setadir delo sakre depi Ganj. Delo li deza konsidere kouma enn sours de vi ek li pirifie plizier laspe. Aster la, delo depi Ganj, ou kapav imazine, li osi ena plizier fonksion. Parmi, li tir lasoufrans ek negativite. Dan reportaz ki swiv, anou get ansam linportans delo Ganj dan lindouism. न कर मैली तू गंगा, तन धोए मन तो गंदा। Pandan plizier siek, Ganga pa finn zis enn larivier sakre, me osi enn antite sakre apar antier. Li eleman vital lindouism, prezan akote bann bondie ek osi dan bann text sakre. Dapre bann lekritir sint, finn amenn Ganga depi paradi lor later pou lav lasann 60 000 desandan lerwa Sagar. Me ti ena enn problem. Si Ganga ti pou tom direkteman depi lesiel, so bann dilo ti pou fer plizier dega. गंगाधराय शिव गंगाधराय। An konsekans, bondie Shiv finn propoz abrit ek les koul dousman dees Ganga depi so bann tres. Enn fwa lor later, Bhagirath, enn de bann desandan lerwa Sagar, finn gid Ganga atraver Lenn, akot ena so lasours. Raja Bhagirath, pou sov tou loner so lafami, so ti ena enn desandan pou li. Kan tousala ti gagn problem, zot ti desede, alor a sa lepok la, ti ena lasesres, pa ti ena delo. Lerla Raja Bhagirath ti dibout lor so lipie. So enn lipie, linn fer jap, linn fer tapasya. Li dir, depi nou pa met nou asthi, depi nou pa met nou lasann dan delo, nou sistem, nou rites and ritual, after we are dead, so li pa konple. Alor, se sa lakoz sa ki Raja Bhagirath pe panse ki tou sa lafami, tou sa desandan ki'nn desede la, eski zot lekor pou al koumsa, pir koumsa, sek. Lerla, se Ganga ti desann dan lemond, from the Himalaya. Isi, dan Moris, dilo sakre Ganga Talao ena enn linportans partikilie. Dapre bann text sakre lindouism, bondie Shiv ti aval pwazon pou sovgard limanite. Enn de bann rezon ki fer so likou ble ek osi enn de bann rezon ki fer bann devo apel li Nilkanth. Sa dilo ki nou vers lor Mahadev la, li apez so brilir. Kan li res dan brilir, savedir la, sa enn devwar a nou, se nou, nou bizin pran sa delo la, nou afresi sa. Sa pwazon, sa halahal ki li ti pran la, pou li sov sa lemond la. Alor sa, toultan li res dan brilir, alor nou vid sa delo la pou trankiliz li, nou vid sa delo la pou rafresi li. Pou bann devo, dilo ki deverse kouma ofrand a bondie Shiv, li ena enn linportans san paralel. Li tir tou nou negativite dan nou lavi. Se pou sa ki nou vers sa delo la lor Shiva. Sa delo ki mo devers lor Shivji la, mo devers sa lor Shivji pou retir tou bann negativite ki ena anver mwa e pou amenn nou pou gagn enn enerzi pozitif. मन पावन हो गंगा में डूब नहाए। Dilo sakre Ganga Talao, li pa zis enn sours benediksion, me li osi donn enn sertenn lape. Parey kouma dilo Ganga, dilo Ganga Talao, li osi enn eleman pirifikater. Bann infrastriktir lepor ek laeropor ki finn konstrir dan Agalega pou sou kontrol total gouvernman morisien, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rekonfirme azordi tanto dan Vilaz 25, ek li finn osi dir an seki konsern proze lozman ki li bien okouran posesion terin bann abitan, ek li dir ki so gouvernman determine pou konplet bann NHDC dan Agalega. Sef gouvernman finn osi vizit nouvo lopital. Bann depite lopozision ti osi prezan pandan inogirasion sa bann infrastriktir la. Anou ekout enn extre deklarasion Premie Minis. Nou ti pou trouv nou dan enn sitiasion kot mem dan bann ka dirzans, kot sirtou bizin evakie bann malad isi, pa ti pou kapav. Depi komie letan ti pe dir, be bizin amelior sa lapis la, bizin fer renov sa ke la, e okenn gouvernman pa'nn resi fer li. Donk, e la mo tenir a remersie profondeman le gouvernman indien, vi sa relasion spesial ki nou ena avek Lenn, kan nou'nn fer lareket, donk zot inn aksed a sa reket la, e inn fer sa bann infrastriktir la ki, mo bizin redir, se lapropriete di gouvernman morisien, ki li laerogar, ki li le jetty. Donk, se lezotorite morisienn, biensir, ki ena kontrol de sa. Premie Minis finn osi exprim li lor sekirite maritim dan larezion. Nou pena lakapasite an term de lekipman, nou pena kapasite an term de resours imenn, mem an term teknolozik, nou pena kapasite pou kapav amenn enn sirveyans kouma bizin. Dayer, nou trouve komie problem nou bizin fer fas, parski ena, par exanp, bann bato ki vinn lapes ilegalman dan nou teritwar, ena mem ki finn fer nofraz, nou, nou bizin kapav sirvey nou teritwar. E apre, nou kone ki manier pou konbat bann trafikan ladrog, e pou konbat pirataz. Donk, nou bizin koudme, nou bizin led. Nou ena bann lakor, nou ena bann lakor avek plizier pei, me an partikilie la, enn lakor ki nou'nn fer avek Lenn, pou ki Lenn kapav ed nou, pou nou kapav vreman sirvey osi nou teritwar. E mo bizin dir, ena boukou kiksoz ki nou pe reysi fer gras a koudme de Lenn. Donk, sa relasion spesial la pe kontigne, e kouma le Premie Minis Modi inn fer nou loner pou ki nou kapav inogir sa bann fasilite la an fason virtiel. Donk, limem, li dir ki e mwa ek li, e nou le de gouvernman, nou oule kontigne amenn sa relasion la a enn pli o nivo. Kouma ou finn tande, ankor enn fwa, sa bann proze la remontre bon relasion ant Moris ek Lenn. Dayer, yer, pandan linogirasion bann nouvo infrastriktir dan Agalega, Premie Minis indien Narendra Modi finn evok partenarya nou de pei pandan 10 dernie lane ek finn felisit Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou so vizion ek leadership. Relasion Lenn-Moris kalifie kouma bann relasion san presedan par Premie Minis indien, e sa inn porte a bann nouvo some avek konkretizasion lapis aterisaz ek lazete dan Agalega. पिछले 6 महीनों में प्रधानमंत्री जगन्नाथ और मेरी ये पांचवीं मुलाकात है। ये भारत और मॉरिशस के बीच वाइब्रेंट, मजबूत और यूनिक पार्टनरशिप का प्रमाण है। पिछले 10 वर्षों में हमारे संबंधों में अभूतपूर्व गति आई है। हमने आपसी सहयोग में नई ऊंचाइयों को हासिल किया है। Narendra Modi inn salie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou so vizion avangardis. मैं प्रधानमंत्री जगन्नाथ जी की सराहना करता हूं कि उन्होंने मॉरिशस में जन औषधि केंद्र खोलने का निर्णय लिया है। मॉरिशस पहला देश होगा जो हमारी जन औषधि पहल से जुड़ेगा। इससे मॉरिशस के लोगों को भारत में बनी बेहतर क्वालिटी वाली जेनरिक दवाइयों का लाभ मिलेगा। एक्सेलेंसी, प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ जी, आपके दूरदर्शी विजन और डायनेमिक नेतृत्व के लिए मैं आपका अभिनंदन करता हूं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आने वाले समय में भी हम मिलकर भारत और मॉरिशस संबंधों को नई ऊंचाइयां दिलाएंगे। Premie Minis Narendra Modi dir ki Lenn finn touzour premie pou reponn prezan pou Moris e li motive par enn objektif, aport bann sanzman pozitif dan lavi bann Morisien. Zordi, vizit Premie Minis dan Agalega finn kontigne. Li finn al Lil di Sid kot li finn vizit plizier landrwa istorik ek finn osi zwenn bann zelev South Agalega Government School. Sete osi enn moman pou redekouver kase natirel ki bann Agaleen finn prezerve. Bann abitan zil lesid Agalega finn konn prezerv kase natirel zot zil. Kan li finn arive, Premie Minis finn inogir Sant Polivalan Sint Rita. Bon travay, hein. Bon enseignement pour les enfants. An konpagni bann abitan sa zil la, finn ena degistasion enn spesialite sa landrwa la, dilo koko, lagel de roz, tipik pou Lil Sid. Apre, Premie Minis finn vizit legliz zil la ki existe depi 120 an. Navir Wajao ti osi o sant bann diskision, sa navir la ki finn eswe isi boukou lane avan. Enn lot sit istorik, Moulin de l'Huile, ki ti operasionel alepok lesklavaz, Premie Minis finn osi pran konesans zistwar otour sa sit la. Plizier aktivite yer swar osi apre inogirasion nouvo lapis aterisaz ek lazete Saint James dan Agalega. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi inogir sant kominoter Vilaz 25 ek enn bibliotek an prezans O Komiser Lenn. Ek pou fini sa lasware la, ti osi ena enn program kiltirel. Dan Vilaz 25, ti ena fet. Apre inogirasion lapis aterisaz ek nouvo lazete Agalega, bann abitan finn zwenn pou lansman sant kominoter vilaz la. Bann aspiran antreprener finn zwenn sef gouvernman. Bann manm Asosiasion Fam Agalega finn koz avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth lor zot bann prodwi ki zot fabrike, zot ena enn tous Agalega. Sef gouvernman finn osi inogir bibliotek vilaz la. Parey kouma seki pe rakonte dan liv? Pa parey, diferan. Ki pli interesan. Seki dan fim la. Laprantisaz ek ledikasion ki indispansab kan nou koz devlopman. Enn lasal informatik li atase avek bibliotek la. Al lekol, regilierman. Demin? Kiler, de kiler a kiler? Hein? 8 er lematin, ziska kiler? 2 er tanto. Ah, c'est bien. Enn parti Monopoly, Premie Minis finn zwenn bann zenn. Ou pe zwe an angle, an franse? Un peu de tout, monsieur. Ou pe zwe an tou lang? Ki sa, se kas to'nn gagne la? Hein? To vini? To aste bann propriete? Wi. To aste? 5,50. Ah la, prizon. Hein? Sa, se tou la. Atann. Yeah. Sorti dan prizon. Depi sorti dan prizon, ki to fer? La, nou bizin zwe. Ale, zwe. Agalega, se osi linite dan diversite. Agalega, zordi nou selebre dan lape ek linite, enn sante group Agalega Vibes. Dapre bann previzion stasion meteorolozik Vacoas, enn zone bas presion tropikal pe evolie a lwes Agalega ek li kapav intensifie dan bann zour ki swiv, ek akoz sa, apartir demin, pou ena lapli dan Moris ek Rodrig. Plis detay avek Acting Deputy Director Sudhir Bigou. Ena enn zone de bas presion ki pe evolie preske a lest d'Agalega. E set apremidi, li se trouv a anviron 300 kilomet de lil. E sa bas presion la, gradielman, li pe bouz ver lwes, sid-wes, e donk, li pe diriz li ver Madagaskar. E an mem tan, bon, gradielman, kan li pou al dan sa, ver Madagaskar, li pou intensifie lezerman. E la, seki pou arive, e letan a Agalega pou deteriore, e nou pou ena bann lapli, parfwa ki pou gro, avek loraz. Mintnan, nou remarke ki finn ena enn ti sanzman, kot inisialman, nou ti pe atann li enn tipe plis o sid, mintnan, li pe pas inpe plis o nor de Mascareignes. E la, letan a Saint Brandon, li pou gate enn tipe avek bann lapli ek enn tipe rafal, e lamer li pou move. E Rodrig, bon, seswar nou pou atann enn tipe lapli, me gradielman, apartir de demin, lerla letan pou ameliore. E an seki konsern a Moris, letan pou res enn tipe vante se wikenn, ek nou pou atann bann lapli ki parfwa li kapav modere, ek sirtou apartir samdi swar ek dimans, ek kapav ena enn posibilite nou gagn loraz. E lamer li pou move a Moris apartir de samdi egalman. Zordi, sezon lapes Lasenn finn ouver ek li pou dire ziska mwa septam, enn moman ki bann peser atann sak lane, ek mem si defwa mank mindev, bann peser Lasenn esey gard otan ki posib sa tradision la. Nouvel aletranze, dan kapital Bangladesh, Dhaka, omwin 44 dimoun finn perdi lavi dan enn insandi enn batiman komersial sis letaz ek enn karantenn blese. Dapre bann lotorite, insandi la finn deklanse dan enn restoran lor premie letaz. Enn douzenn inite ponpie finn deplwaye pou tegn dife. Nouvel letan aster la, enn kouran-der modere pe sirkil lor nou rezion. Ena osi bann niaz ki asosie a enn zone instabilite ki pe evolie lwin ek les. Demin, par kont, pou ena bo tan an zeneral. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Demin, soley pou leve 6h07 gramatin. Nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn fin de semenn.